Veo que a ustedes, chicas, les encantan las bebidas naturales. Entonces te encantará este cóctel de brócoli, espárragos, apio y agua. Dicen que los alimentos verdes son muy buenos. Para los golosos, leche con una barra de chocolate. Revuelve y vierte directamente en el vaso. Y la cereza en el pastel es agua con aceite de pescado. Una odiosa delicadeza de todos los niños. ¿Hecho? Es hora de intentarlo.